If you ever make a mistake of looking at our father only through the tinted political glasses, you have missed the measure of the man. Usapho lukaMntwana uNkosi Mangosuthu Buthelezi lubongoza uluntu ngokubanzi kuba lungamjongi ngeliso lezopolitiko lamandulo phaya utata wabo. Ubungqina buphambi kwayo, kodwa ubungqina buphambi kwayo obunye babeyamgqabhuza ngoba kuthiwa unoviyo wadropha ii-charges. Umpendulo Nonkwelo akakaxoli kukubulawa kwentombi yakhe eziyafakwa phantsi kwebhafu egcuwa ngo-2019. Has by far the best save percentage, which with that save earlier was kept about 9. Kanti zikhona iziphumo zomdlalo we-DStv Premiership phakathi kwe-Kaizer Chiefs ne-Royal AM. I've always obeyed my conscience. Even my politics, I stick even to unpopular views if my conscience tells me that it's the right thing to do. A person can be judged that he's a good leader if he can make decisions that are difficult to do, as long as they are right. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa ndaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Inkosana uZuzifa Buthelezi ubongoze abemi beli kuba bangamjongi ngeliso lendima yakhe kwezopolitiko mandulo phaya utata wakhe umntwana uNkosi Mangosuthu Buthelezi. Inkosana ixelele indimbane yabazile bebuthelene kwibala lezemidlalo iPrince Mangosuthu Buthelezi ukuzawuthi indlelantle kulo makade netha kubunkokheli be-IFP kwinkonzo ezukileyo yokumkhapha ukuya kubekwa kwikhaya lakhe lokuphumla ngonaphakade. Lo mngcwabo obuzinyaswe ngabathunywa abaphume ebukhosini kwelamangesi iinkokheli zase-Afrika, amaqela ezopolitiko namagosa kurhulumente weli ngokukhokelwa ngumongameli Cyril Ramaphosa. Le nkonzo ezukileyo yokukhapha umntwana uNkosi Mangosuthu Buthelezi iqale ekhayeni lakhe Ondini, ze umngcelele wezithuthi othwele umzimba wakhe wenjenje kuya kwibala lezemidlalo nalapho izithethi zitshokwavukotheka zimtyibela umntwana kaphindangene njengemvuze ebinothando. UmKrestu obezimanye ngeqhina lomtshato nomnini nto zonke. Umntwana uZuzifa uxelele lo mbo nomxesibe ukuba abantu bangamjongi ngeliso lendima wayidlala utata wakhe kwidabi lezopolitiko kumaxesha amandulo, watsho esithi uShenge ushiye umzila okhuthaza ukunikezela ngeenkonzo kubemi beli. The vehicle he chose was politics, which to him always meant service. That path shaped his life. It also shaped our family. We are very much aware that the longest mile of his life was in the political space. But as they say, if you ever make a mistake of looking at our father only through the tinted political glasses, you have missed the measure of the man. Egameni labazukulwana uLathoya Buthelezi owaziwa ngelika-Thoya Dalezi kwezobugcisa nomculo uthe utata omkhulu wakhe udlale indima enkulu emva kokuba walahlekelwa ngabazali bakhe bobabini. After I lost my mother and father, he and my grandmother played an important role in filling the void. Kanti nomongameli Cyril Ramaphosa enika intetho ephambili uthe uShenge ubelithandazwe elizibeke phansi iintambo zobunkokheli ngo-2019 emva kwamashumi amane anesibhozo eminyaka ekhokele i-IFP. We remember his words on the day he stepped down from being president of the IFP. He said, "A lifetime would never be enough to serve a country, especially a country I love so much." Love of South Africa was the one overriding passion that defined Prince Buthelezi. Ukwamchaze njengenkokheli ebingenamkhethe ngokubhekisele kwiinkokheli zomgquba zeli lizwe. He was a passionate advocate for the institution of leadership and especially traditional leadership. Ubaba Shenge fought for the preservation of not only Zulu custom and culture but all indigenous cultures in South Africa.
umongameli kwamothulela umnqwazi umntwana kaphindangene ngokuhlanganisa imihlambi yalanayo kwezopolitiko xa zibethabethanayo izimvo maxa wambi. We did not always agree. We often found ourselves on opposing sides of one or other issue. He never shied away from a harsh word, a criticism, or form of voicing his dissent. I have always admired his commitment to finding common ground amongst political leaders and parties, particularly between the IFP and the ANC. Umongameli we-IFP umnumzana Nkosini Hlabisa ethembisa ukuba bazawuqhubeka nokwakha eli lizwe. Ubambe ngazibini kumongameli Ramaphosa ngokuhlonipha umntwana ngenqanaba lokuqala lesingcwabo. We will strive to ensure that the IFP remains a strong force to be reckoned with to rebuild our country as we move forward as the nation of South Africa. It will be amiss of me not to thank the President of the Republic, accordingly, Honorable Ramaphosa, for according Prince Mangosuthu Buthelezi Level 1 Special State Funeral. Kukwaqulwe umhobe wesizwe njengophawu lokuthi hamba kahle Shenge. Ngithi hamba kahle Nkosi yakwaButhelezi. Umnumzana Olusegun Obasanjo wayengumongameli waseNigeria uthe ugamba kukaNkosi Mangosuthu Buthelezi kushiye isikhewu kusapho kwilizwe laseMzantsi Afrika nakwilizwekazi Afrika. Indima yakhe yakubaliswa nakuzizukulwane ezizayo. Umnumzana Olusegun Obasanjo owayefudula engumongameli waseNigeria uchaze ukuhamba komntwana iNkosi Mangosuthu njengenxeba lencula hayi kusapho nakuMzantsi Afrika kuphela kodwa nakwilizwekazi leAfrika. The death of a leader of Prince Buthelezi's stature is a big loss, not only to his immediate family and country, but to the whole of Africa, or if I may add, the whole of black race. Usomlomo weParlamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa-Nqakula ethethela iParlamente utyibele umntwana wakwaphindangene njengendoda ebinobulumko ebingafihli makhuba kodwa ebiyithetha inyaniso ngobunjalo bayo. Into ke ebendiyithanda kakhulu ngotata is that he was a very straightforward man, very true to himself, very honest. Uza kuxelela utata le into ufuneka ongafuni uyiva yeyakho but uza kuxelela lento aqondile. Umntwana wakwaphindangene played an important role in structuring of the government of national unity, a pivotal moment in our nation's history which helped our country to design cooperation amongst big political players. Inkokheli ke zona zithi ukuhamba kukaShenge kushiye isikhewu esingena kuvalwa mntu. Uluntu oluphuma mbombozone zeli nalo liphose amazwi awo okugqibela namhlanje. It's very, very important also to honor culture as a brand because we samazulu ngintombi yomzulu. For me ukuthi ngitshala yena ukuthi sifihla yena namhlanje. I'm very, very honored to be even given that opportunity. He refused to be contained. You would not draw lines and say beyond these lines you can't step over. He was the type of a person who believed, and if all people that know him were to do so, he believed that where he was, he needed to create a precedent. I am what I am because of his contribution in my life, and he brought me up, and today I've got a name throughout the world because of his input in my life. To me, the great tree has fallen, but we hope that his soul will rest, but he will be always with us.
liyikomkhulu la wonke amahostela aseThekwini ngoba linesigodlo sesilo esikhona ngaphakathi esibizwa ngokuthi umbelebele. Bekungeke kuze kube yinto enhle ukuthi bengagcine bengafinyelelanga lana. Ngikhumbula ngo-1984 umntwana ehanjele umama wakhe umagogo sisejabulani amphephetha wathi akufanele ngabe ngilapha kodwa ngesifunge ukuthi yosilekelela umuntu omnyama kusuke sekugcineni sasinayeke ejabulani. Kubuhlungu inhliziyo yethu sonke yonke, angeke sivume ngoShenge, angeke siwe futhi. Kanti amabutho kaZulu nawo ebephume ngonina evela mbombozone zeli yokuthi indlelante kwesiswenye sakwaButhelezi amothulele umnqwazi ke uShenge ngegalelo lakhe njengondunankulu wesizwe samaZulu besithi bengumuntu woxolo nobesithanda kakhulu isintu ewaxabisile namasiko esizwe sakwaZulu. Ibutho likaZulu liphume ngobuninzi liyokukhahlela ukugqibela kumntwana wakwaphindangene. Amabutho ebepheleke umzimba kaShenge ukusuka kwaphindangene ukuya kwibala iPrince Mangosuthu Buthelezi nekulapho ibiqhubela khona lenkonzo yomngcwabo. Amathulele umnqwazi ke uShenge atsho esithi esisambakanya sesithonga siwahlabanisele ecabangweni. Lelo soko lobuhlungu kakhulu kodwa nje sesemukele ngoba sesibonile ukuthi akukho siyokushintsha. Kodwa isilonda somntwana kwaphindangene sohlala sikhona. Kohlala sithunukale ngoba imisebenzi yakhe beyimkhulu. Sikhala kakhulu ukushiwa umntwana kwaphindangene sisizwe samaZulu ngoba besethembele kuye umntwana ube neqiniso yonke into beyenza ngeqiniso. Ukanti ebekhona amabutho aphuma eGautini ephume ngobuninzi ibhasi zingaphaya kweshumi. Usiphathe kahle uShenge, usenzele konke, wasigcina emahostela eGoli la sikhona, uyo wayelwela lezi ndawo zabantu abahluphekayo. uShenge ukhahlelwa ukugqibela namhlanje kwaye indima ayilimileyo akekho onokuze ayilime. Kanti abantu baphefumle kwiqonga lethu leWhatsApp ngegalelo likaShenge. Indoda ebinozwele kakhulu, silahlekelwe kakhulu. Lala kahle Makeba, lala kahle mntwana. Siphukile isihlalo sesilo, lala kahle Iindaba Zethu. Bengumuntu onenhliziyo enhle kakhulu, ubonakala kumuntu obenenhliziyo enhle ngemini yakhe yokugqibela. Ungakuhle kakhulu ke kwaba bebeququzelela umngcwabo. Ngathi kanti kukuyimali abasithobe ngemilenze. Bewulomholi obengasabi ukumela into akakholelwa kuyona. Siyabonga nje umdali ngokusiboleka umuntu ofana naye. Mali hambe lophumula ixhego lisebenzile yaye umngcwabo lo abasebuhulumenteni wokuqala category 1 ebeufanele kakhulu. Umongameli ndiyamncoma nomqhwabeli izandla ngento ayenzileyo. Ubuholi bukaShenge bube nokuthula namathuba emisebenzi, babhenefithile kakhulu abantu. Kanti bekuyindoda yamancoko. Ngithi laluphumule mntwana kwaphindangene. Masizithoba amanxeba lilele iqhawe lilele ngokukhulu ukuthula makwande ukuzwana kubantu kwalunde ubumbano. Bukela ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umnumzana Mpendulo Nonkwelo akakaxoli incam nangona inkundla ephakamileyo yaseMthatha eMpuma Koloni imfumanise enetyala uyibanathi Magayi Vandema lokubulala intombi yakhe ezewayingcwaba phantsi kwebhafu egcuwa ngo-2019 kuba etyhola ngokrexeza. Isizathu sokungaxoli kwalo kaMpendulo ziingxelo ezingenasihlahla zokuba intombi yakhe yacima ityala lokuphathwa gadalala ngumyeni wakhe. Kulindeleke ukuba inkundla iwisisigwebo ngomhla wesibini ku-Okthobha yayigunya abantu lezotshutshiso lithi lifunathiwe ngesigwebo sobomi entolongweni uNdema. Intombazana kaMfi yasungula ingoma engokuphulukana nomama wayo ngendlela engenalusini. Utata kaMfi uthi ifikelele kade ezindlebeni zakhe ukuba umntwana wakhe ubehleli ubomi bentshontsho emtshatweni phofu nezimangalo azifaka emapoliseni uNoluvuyo utyhola ngelithi zicinywe ngabo banenjongo ezithile. Isigqibo sejaji siyanenelisa kakhulu ngoba ungqina ophambi kwayo, kodwa ubungqina ophambi kwayo obunye babeyamgqabhukiza ngoba kuthiwa uNoluvuyo wadropha ii-charges zoba bethu indoda yakhe
warhoxisa amatyala. Kwidocument endinayo uNoluviyo wabhala idocument engancediswanga ngunontlalontle okanye i-psychologist. Emva ekhutsha document umntana yalahleka emva koko. Ummangalelwa kuvakala ukuba wabaleka apho inkaba yakhe ikhoyo emva kokunyamalala kukatata wakhe. Ngwasekeguti. Ukoxa ethe aplayishile bail 2021. Uthe ngwasemdantsane kwatena akayimention ikeguti. Igunyabantu lezotshutshiso lithi kumatyala amahlanu atyatyekwe wona uKandema kukho nelokudelela ingalo yomthetho. Sambeka izityholo esokubulala, esokuphazamisana nokusebenza kobulungisa, nesokubetha ngenjongo zokulimaza. Okulandelayo ngoku xa siphinda sibuyele enkundleni kuba sibonise inkundla ukuba obulungisa ukuthi yena lo Kandema makaye uhlala entolongweni obomi bakhe bonke. Nangona umnumzana Nonkwelo onelisekile sisigqibo senkundla sokumfumanisa enetyala uKandema, kodwa urhanela unyawo lwemfene emva kokuba owakwakhe nommangalelwa betyholwa ngokuthathela intombi yakhe i-insurance kwiinyanga ezimbalwa phambi kokuba abulawe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Emva kweshwangusha lomlilo waseMarshall Town kwisixeko saseRhawutini owasuba imiphefumlo engama-77 kubanjwe intlanganiso yoluntu namhlanje kwilinge lokuza nesisombululo kuphathelene nabantu abahlala kwezakhiwo. Imibutho eyahlukeneyo ityhole abasemagunyeni kokungakhathali xa kuthethwa ngemiba yabantu abangathathi ntweni. Imibutho yabasebenzi, amatsha-ntliziyo kunye nabahlali kwisixeko saseRhawutini badibene kwintlanganiso yokukhutshwa kwabahlali ngokungekho mthethweni nokugqogqwa kwezakhiwo kumbindi wesixeko ngenxa yomlilo waseMarshall Town osube imiphefumlo engama-77. Ngehlobo besihlala ngalo thina belibuhlungu ngeli hlobo into yoba bekungenwa nango-3 ngamaphoyisa asibize ngento yoba sisi-hijackers. I-City Federation silethe izikhalazo zethu sizohlala nabahlali base-Inner City ngendaba eyenziwa umasipala wale Joburg ngoku-evicta abantu ngendlela engekho emthethweni. Ilungu lekomiti kasodolophu elijongene nokhuseleko loluntu umnumzana Mgcini Chwako uphendule ngelithi. Due to the building that has caught fire and the service delivery item is we have enhanced it by going to all these buildings now that are suspected to be dilapidated and a fire hazard. So we're doing an inspection on that. So we are in that program of action right now as the city. Iziko lamalungelo oluntu i-Socio-Economic Rights Institute of South Africa lithi urhulumente makabonelele wonke umntu ngendawo zokuhlala ezisisigxina. People are living in buildings and in conditions like this because there is no formal accommodation available for them. Ngelixa abahlali ababehlala kwisakhiwo sitshiswe ngumlilo ngentseni yayizolo beshiyeke bengodinga indawo. Abasemagunyeni bathi eyona ngxaki abajongene nayo ngabahlali abangafuni ukusiwa kwiindawo zokufihla intloko zethutyana. Abanye babo banyanzelisa ukuphindela kwezi zakhiwo zonakeleyo. NdinguZola Sholwana weendaba zethu oziphathelwa yiNewsroom Africa eRhawutini. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Ubekho badikela apho ezindabeni ndiyakubulisa ke mbukeli wam ekhaya ndikomkele kaloku apha kwidesika yam yeMozulu. Mna ke igama lam kaloku ndikuthabile ke uMasiqhundeni uMamvelase ndingoko Makhaphela bethuna masijongeni kaloku nantsi imozulu. Phaya ke phupa kaloku semonti yeziphunzana amalinda ngo-19 degrees osibele kakhulu kwasekuseni ngomso kanti phaa futhi emini egqibeka neziphaluka 16 ngamathontsi entshizane. Benje nje phaa kwelaa phondo lase-Free State eBloemfontein ngama-22 futhi anesibini ngamafu futhi qabaqaba nje yonke imini yangomso kanti ngorhatya futhi kuyafana phaya eSasolburg ku-24 degrees. Mbukeli wam nalo ke iphondo kuseGauteng eJohannesburg ibekho phaa intle kakhulu phaa kwasekuseni ngomso ngama-20 nje khatshwa sesasithathu kanti kuyafana futhi naphaya kaloku kooVereeniging kuMyoli ngo-25 degrees. Imeko yabo phaa ephondweni laKwaZulu Natal eThekwini 17 noxa sibeke kakhulu phaa ekuseni futhi ngamathontsi emvula yonke intseni ngomso kanti kuyafana futhi naphaya eMgungundlovu ngamathontsi entshizane ngo-12 degrees. Benje nje bona phaa kaloku eLimpopo ePhalaburwa ngama-20 nje khatshwa sesasihlanu qabaqaba ngamafu kwasekuseni ngomso kanti emini beqhuba nje phaa ePolokwane ku-26 degrees ocwengileyo.
imeko phaa kwelaa phondo laseMpumalanga eMbombela ngabashumi 2 nje kuphele khatsho kaloku ngaloo mathontsi emvula yonke intsasa ngomso kanti iye yahamba imini yabo phaa kwakhona ngomso esekhunda ku-25 degrees opholeka mandi nje. Zayenje nje ke mbukelo wami imeko phaya ko-Northwest eMahikeng ngabashumi 2 futhi ekhatshwa sesixhenxe noku ipholeka mandi laa mini ngomso kanti phaya emini futhi kusenjalo eRustenburg ku-29 degrees. Benjenje ke bona phaka lokho eNorthern Cape eKimberley ngamashumi 2 nje anesibini sikoleka kwifike lazulu ngasekuseni ngomso kanti ke kuhamba kosuku futhi kwalapha eNorthern Cape eAppington ngamashumi 2 nje ekhatshwa sisithathu. Ukanti benjenje phaka kwelaphondo lasentshona koloni eKapa lodumo lishumi nje nesihlanu konke amandi imbukeli bevuka nje ekuseni ngomso nanso ke imozulu yaphaya eGeorge ku-14 degrees ngamafu. Injalo ke into apha kuyam edesika imozulu mna ndithanda kangaka xesha lemiyoli. Kanti ngoku umbukeli sinishiya nemifanekiso yenkonzo yokugqibela yomntwana uNkosi uMangosuthu uButhelezi nebebanjelwe Olundi KwaZulu-Natal namhlanje. Kamnandi mawethu.